FM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Napakanad dagiti motorista nga naglasat iti barangay Parorok na turong iti palya sa Bali gapo iti rock slide nga napasaran iti napalabas nga aldaw. Kas magita idol balod iti video nga birakkel nga bato iti nagtupag iti kalsada nga gapo iti baklas iti bantay nga si Regen kadetoy landfill iti nadakamat ang ili. Sigon iti residente gapot na pigsa pa nagtudo na iti weekend ngasot nang itonda iti panagrigkay iti bato iti baklas iti bantay. Umagkit iti dangran nga lugan idol barag nga naglasat iti lugar ken makalasat iti residente agapot haplane lang datoy almost one fourth datoy nadakpatan iti bato nga nagday iti nakamat nga lugar. Iti panagturong iti IF News iti kalman saan pay nga ni Paki iti nga bato nagregreg iti kalsada ngayong takunakon pasabol ti dalan gapot na laumet datoy sinumbangi ra kalsada nga pagnaan dagiti luglugan adalan dagiti duwa nga porsyon ay Bernard iti mas masungod nga pastisang atan ngem daktelan na kadatoy asidege na mismo iti pagbasuraan iti Vintar Ilocos Norte. Sigon iti residente no kasto nga pinagtutudo ekspektaran da nga iti rockfall ang pasaran nila slide iti lugar gapo iti panaglok ng kidaga manipod iti doktok iti bantay. Ngam siya nga nakwada, awan na tigis agan anad, at malikilikan, iti panakirna, nakasparigan at daman tigas na pasama, panagdimnag iti bato, uno daga, iti igit, iti bantay. Idol Dennis Elitio, Tatak, RMN. Maraming salamat, Idol Dennis. Dito, nakamat ang report.